Mai nā pūpū o Niʻihau a i ka wēkiō o Mauna Kea, welina mai me ke aloha e nā pulapula o kēia pae ʻāina. ʻO ʻAwapuhi Kalima Martin koʻu inoa a he kupa au no ka lepo ʻula o Waiau mai ka mokupuni o Oʻahu Kākuhihewa a aia au ma ka papa 12. A ʻo kēia koʻu hoa ʻo. Aloha, ʻo wau nō ʻo Kūhaʻo Rigodor, he kupa au no ka ua Kīpuʻupuʻu i Waimea a me nā pali lele koaʻe i Hāmākua. Aia au ma ka papa 12. Eia mākou ma ka papahana Hālau Huliau e hāpai nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻoiai ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Ua kono ʻia kekahi mau ʻanakala e hele mai a kūkā kamaʻilio e a moʻolelo mai me mākou mai ka hui mele ʻo ʻAi Pōhaku. Aloha. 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 Hiki paha iā ʻoukou ke hoʻolauna iki iā ʻoukou pākahi. ʻAe, hiki nō, ʻo wau paha ka mua. Aloha, ʻo wau Kihei Nahaleʻā, a no Hilo, Hawaiʻi mai au, a no ka ʻāina hoʻopulapula ʻo Keaukaha lāua ʻo Panaʻewa. A akā no ka manawa, a noho wau ma Oʻahu, ma Koʻolauloa, ma ka ʻāina ʻo Keana, a me koʻu ʻohana. No ka manawa wale. No ka manawa. Aloha, ʻo wau ʻo Grant Buckley, no Hilo mai au, a ʻāina pulapula o Panaʻewa. A ʻo ia wale nō. ʻAe. Aloha mai, ʻo Pōkiʻi koʻu inoa. No ke one i malu i ka ulu niu o Pōkaʻi, no Waiʻanae au, a, a noho au ma ʻŌmaʻolala kēia manawa. Mahalo. Maikaʻi, maikaʻi. No laila, e nā ʻanakala, no ka nīnau mua, pehea ʻoukou i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Uh, iaʻu ma ke kulanui, ʻo kekahi o kaʻu mau hoa pili, ʻo Kihei, ʻo Jay Cabral, ʻo uh, Piki Hayward, Eddie Hayward, a me Keala Kawaʻauhau. ʻO ia kaʻu mau hoa pili. A aia lākou ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kauwela, a ʻaʻole wau ma ke kula kauwela, akā hele lākou i ke i ka papa um, ma mua o ka ma mua o ka hola awakea, a laila pau ka papa. ʻEhā lā, ʻehā, ʻelima lā o ka pule, ʻehā hola o ka lā. Pau ka papa, hoʻi mai lākou ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole wau kamaʻāina. No laila, ma ia kau aʻe, komo wau ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi me Kumu Pila Wilson, a a laila, ma hope o kēlā, hoʻomau wale ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kulanui o Hilo. Pēlā nō ʻo wau. Komo wau i ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole me ka manaʻo e e e lilo i mekia papahana ʻōlelo Hawaiʻi, ua komo wale au i ka papahana a ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau he haumāna maikaʻi. ʻAʻole wau, hele wale au i ke kulanui no ka mea ʻano a ʻaʻole wau i makemake e lilo i kanaka hana wale nō, ʻano ʻoihana like ʻole, ʻano paipai koʻu makuakāne e hele i ke kula. No laila, ua hele wau i ke kula nui a ua komo wau i loko o kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi a ʻo koʻu kumu mua ʻo Kumu Kauanoe Kamanā a ua ua maikaʻi loa kēlā pilina a ua hoʻomau wau me nā kumu Lokahi Antonio, a Lale, Kumu Kauanoe, Kimura, me Pila Wilson, a ua ʻano, ua hiki iaʻu ke ʻike koʻu waiwai ma loko nō o kekahi, kekahi kaiāulu academic, akā, ma mua o kēlā, ʻaʻole wau manaʻo he haumāna maikaʻi au. Akā, ma koʻu komo ʻana i loko o ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi, ua ʻano ʻike au, oh, he, he ikaika koʻu, he kalena koʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano. A ua ʻoluʻolu wau i loko o kēlā kaiāulu, a ʻaʻole wau, you know, ua manaʻo wau ʻano, oh, kūpono kēia wahi noʻu, ʻano like safe, you know. A no laila, ua ʻano ulu aʻe koʻu confidence, koʻu ʻiʻini e aʻo i loko nō o ke kaiāulu kulanui. A ma o, ma o kēlā, ua ʻano hiki iaʻu ke holomua me koʻu mau papa kulanui ʻē aʻe, ka math, social studies, kēlā ʻano. So, ma, akā, i loko nō o kēlā me ke, ma ke aʻo ʻana ma nā papa, ʻo ka ʻoiaʻiʻo ka hiki o koʻu ʻōlelo Hawaiʻi, ka hui ʻana ma hope o ka papa me nā hoa. Right. A hoʻohana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ka papa. A laila, ua hele wau me Iota, me Jay. i Kauaʻi no kekahi kauwela e noho pū me ka ʻohana Niʻihau. A ua noho wau i laila no ʻewalu paha pule, a i loko nō o kēlā hoʻohenehene ʻia, ʻōlelo ʻia, ʻaʻole wau maopopo iki i ka ʻōlelo, a ua hele wau ʻano. Kuluma. Yeah, yeah, yeah. Akā, ua leʻaleʻa pū no ka mea hele mākou i kahakai, lawaiʻa, holoholo, hele nānā i nā wahi pana, a wehe, a i loko nō o nā mea a pau, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAʻole paʻa nā mea a pau iaʻu, no laila, manaʻo wau ʻano piholo wau, akā ma ka hoʻi ʻana i ke kula nui, ua ʻano hiki iaʻu ke maopopo i nā kumu, i nā hoa, ʻano mākaukau loa ma ka ʻōlelo, me he mea lā ʻano mālie loa ko lākou ʻōlelo. Oh, ua paʻa iaʻu. Iaʻu i loko nō o kēlā, kēlā wahi ʻohana Niʻihau, ʻaʻole paha wau i manaʻo he maikaʻi au, akā ma hope maila ua ʻike wau ua ulu aʻe au. Ma kekahi ʻano ʻano lele loa wau i loko and ua holomua au i loko no ka mea paʻakikī, ka huakaʻi, ka mea nui. A laila ma ka hoʻi ʻana, hoʻohana mākou i ka ʻōlelo ma waho aʻe o ka papa. A pēlā i ʻano paʻa ai ka ʻōlelo i loko o mākou a ua hiki mai kēia ʻōpio nei a komo pū ʻo ia i loko o ka papahana. Yeah. ʻO ia kaʻu moʻolelo. Uh, lohe mua ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu ma uh, ke kula haʻahaʻa ma Kamehameha ma Kapālama. ʻAʻole naʻe i paʻa iki ka ʻōlelo ma ia wā no ka mea, kula uh, haʻahaʻa, hoʻokahi paha manawa o ka pule, ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole lawa kēlā. A laila, kula kiʻekiʻe, komo wau ma ka papa, makahiki ʻekahi, makahiki ʻelua, a like me Kaine, ʻaʻole wau he haumāna maikaʻi. ʻAe, kolohe wale nō. Hoʻomanaʻo wau kekahi manawa pono e haʻi ʻōlelo no kekahi a meʻe nui o ke ola, koho wau iā Mika Snuffleupagus. Kēlā ke ʻano o ke kolohe. No laila, ʻaʻole i paʻa ka ʻōlelo ma kēlā wā. Akā, neʻe i Hilo a ʻo Kīhei kaʻu kumu mua ma ke kula nui, ma ke kula kaiāulu. Komo i ka papa, ʻaʻole wau maopopo inā hoʻomanaʻo ʻoe, akā, ua paʻa ma koʻu naʻau kāna aʻoaʻo iaʻu, pehea e ʻōlelo Hawaiʻi ai ʻo Pōkiʻi? Pehea kō ʻano ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana? A ua paʻa kēlā iaʻu, a, a i kēia. He aha koʻu ʻano ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana? Ma muli o kēlā, ua piʻi wau ma nā papa makahiki ʻekahi, ʻelua, kolu, hā ma ke kulanui ma Hilo nei. A laila, hoʻomau e like me kāna kekahi, kā lāua, ma waho o ka papa, ma laila i paʻa kūpono ai ka ʻōlelo. Ma ka, ka ʻōlelo ʻana kekahi me kekahi. ʻO kēlā kanaka ʻo Jay Cabral, he mea nui ʻo ia no ka paʻa o ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, mahalo iā ia. Mahalo, mahalo no kēlā. A ʻo koʻu nīnau, hiki paha kekahi, hiki paha kekahi ke moʻolelo mai no ka hoʻokumu ʻana o kēia hui? ʻO Nao paha. Yeah, pēlā paha. ʻO ka, nā, ka poʻe mua o kēia hui, ʻo wau, Ekona Ravy, Kamakoa Lindsay-Ah Sing, Kapono Nāʻiliʻili, me Rick. Rick Starr. Rick Starr. ʻO mākou ʻelima ka, ka poʻe mua. Uh, ʻOiai ʻo, ʻo, he ʻohana wau no ʻEkona, hoʻolauna ʻo ia iaʻu me nā keiki ʻē aʻe me ke noi e hīmeni no ka hui, he hoʻomaka hoʻokumu ʻia ana kekahi hui hīmeni, reggae, hiki nō. ʻO ka hoʻokani kaʻu mai ka ke kula haʻahaʻa kekahi, no laila, ua mākaukau. A laila ʻo The Rockers ka inoa mua. Rockers ka inoa mua. A ʻo ka mea i pili ai mākou, ʻōlelo Hawaiʻi mākou a pau, ʻōlelo Hawaiʻi. A a laila, ua hoʻomaka i ka haku i nā mele. ʻaʻole paha ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā manaʻo Hawaiʻi, pili i nā pilikia a kākou, pili i ka ke aloha ʻāina, a a laila ua hele a ʻano nui ma kekahi ma kekahi wā, a laila a kekahi kekahi mea i kupu maila ʻo ia hoʻi ka a kēia pilikia o ka hana ʻino ʻia o nā iwi kupuna. A laila ua a lawe ʻia ʻoe nei i ka hale hoʻopaʻahao pekelala, ʻeā? ʻAe. Me, me, me ka hoa, yeah. Me, me um, Hale Aloha, Hale Aloha. Aiau no Molokaʻi. A ʻo ke kumu i hopu ʻia ai ʻo ia, hiki ʻoe ke Wehewehe, ʻae. ʻAe, wehewehe. I kāu i ʻōlelo ai. ʻAe, i uā ai. Ma ka ʻaha hoʻokolokolo. So ma ka ʻaha hoʻokolokolo, ua ʻano, ua, ua kokoke loa e hoʻouna aku i ko mākou hoa ʻo Hale Aloha me ko mākou kumu ʻAnakē Pua, me nā kūpuna ʻē aʻe i ka paʻahao. A ua hele a pilikia mākou a pau i loko o kēlā ua hele ʻano haunaele, a huhū loa. A but i loko nō o kēlā, ua hiki ke ʻike ka, i loko nō o kēlā lumi, ua ʻano kau ʻia ka ʻano palena haole i loko. Me he mea lā, ua komo mākou i loko o ko lākou honua. A ua pono mākou e noho wale, but i loko nō o Hawaiʻi, aia mākou i loko o kekahi lumi a haʻi ʻia a haʻi pololei ʻia mākou me he mea lā, ʻaʻohe o mākou mana, ʻaʻohe o mākou maopopo, ʻaʻohe o mākou mākaukau e mālama i nā mea Hawaiʻi. No laila, ua hoʻoholo ka, ka loio, he's a big dummy, but, ka ʻaʻole ka loio, he aha kēlā, ka judge? They have a bigger dummy. Ka luna. Ka luna. Uh, ua hoʻoholo ʻo ia e hoʻouna iā Halealoha i ka, i ka paʻahao. A ua kū kekahi a ua ʻano pilikia a ua ʻuā ʻo ia kekahi mea, ua peki ʻo ia i hope, a laila hoʻomaka ʻo ia e ʻano, ʻano like hoʻohilahila iā mākou ke anaina i loko o ka lumi. E ma koʻu nānā ʻana iā ia ma ka sentence ʻia, ua kū wau i loko I said, e ō ka, e ola ka inoa Halealoha Aiau, e ʻai pōhaku ʻoe. So, e ʻai pōhaku, a laila, ua hoʻomaka ka lumi ʻano haunaele, ʻano pilikia, wele a ʻāhiu. Uh, so, hoʻāʻo e huki ʻia wau i waho, eia naʻe ua kiʻi ʻia wau, a ua hoʻouna ʻia wau me ia i loko o ka Lawe i kēlā kanaka. Yeah. Yeah, kiʻi iaʻu and ua komo wau me ia no uh, ʻehiku lā, ʻehiku, ʻumi paha lā, but noho ʻo Halealoha i loko o laila no 21 lā. No ka mālama ʻana i ka ko mākou loina Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi, ʻaʻole hiki ke kaulaʻi ka iwi i ka lā. ʻAʻole hiki ke haʻi aku ma hea e waiho ʻia nā mea makamae o mākou, ʻo ia hoʻi ko mākou iwi kupuna. So, i loko nō o kēlā, ma ka, Ma ia wā, ua hoʻomaka ma kāua ma, me Rockers. ʻAʻole wau i loko. ʻAʻole wau Manaʻo wau, kāua. Komo paha. No, a, a laila, ma ka lohe ʻana no kona ka lawe ʻia i ka hale paʻahao, a me ke kumu i lawe ʻia ai, uh, Ua piha mākou a pau i ka haʻaheo. Piha nō. A laila, lohe, lohe ʻia no kāna i uā aku ai, a manaʻo mākou, pēlā nō, hoʻololi ʻia ka inoa mai The Rockers a ʻAi Pōhaku. ʻAi Pōhaku. No ka mea, he manaʻo nui kēlā no ka poʻe a pau. ʻAe. Haku ʻia kekahi mau mele. ʻAe. Haku ʻia nā mele no kēlā wā i hoʻopaʻahao ʻia ai lākou. A puka mai ʻo ia, a laila, ʻaʻole i noi iā ia, ua ʻōlelo iā ia, aia ʻoe me mākou, a laila, Manaʻo wau ua, ma ka puka ʻana ua hoʻi wau i Hilo, ʻakahi a hānau ʻia kaʻu keiki ʻo Wahine, Poʻoimoku, kaʻu pēpē. So hele mākou i ka hale ma Panaʻewa a hui mākou, and ua haʻi ʻia wau, oh yeah, aia ʻoe me mākou. E, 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 ua ʻano, ua hauʻoli au, makemake wau e komo pū. Uh, and, you know, hoʻāʻo e hōʻeuʻeu i ke anaina ka poʻe Hawaiʻi. Uh, ma ka nānā ʻana me he mea lā, ua hele a laha ke mele reggae, nā mele ʻano, uh, ke kaila hou, a ua makemake wau e manaʻo ua kōkua mākou e ʻano hoʻā. i ka ʻiʻini i loko nō o nā ʻōpio e e hoʻohana i nā pāpaho like ʻole, nā mea like ʻole. E nānā. E nānā. A, a e hōʻike i ko mākou mākaukau e ʻauamo i ko mākou kuleana a Hawaiʻi. Yeah, so. Oh, minamina ka lohe ʻana i kēlā, akā, kupaianaha nō kēlā moʻolelo no mākou e lohe ai a me ka moʻolelo o ko, ko ʻoukou hui. A me kēlā ʻōlelo, pehea nā hoʻomaʻamaʻa ma hope o ka hui ʻana o ʻoukou a pau i kēia Oh. hui? Ka hoʻomaʻamaʻa i ka... Hoʻomaʻamaʻa, intros and outros, ʻo ia wale nō. Ka hoʻokani Ka ia ʻana? hoʻi. Ka hoʻokani. Oh. Pehea lā? Leʻaleʻa. Hey, ma, ma mua, ma mua o ka uh, loaʻa o ka, ka ʻohana, ʻae, man, manawa a pau ka hoʻomaʻamaʻa, ka mm -hmm. makua mai, kākaʻikahi ka manawa kaʻawale no ka hoʻomaʻamaʻa, no laila, ma ka pākahi, a laila, uh, komo kekahi i ka mea, uh, ka lumi ʻoki leo, ʻoki, hoʻopaʻa, hāʻawi ʻia i ka poʻe, hoʻolohe, hoʻomaʻamaʻa, a laila hui mai, throw 'em down. Yeah. Me, he ʻano uluwale ka, ka hoʻokani ʻana i kēia mau lā. A no ka mea, i loko nō o ka ʻiʻini e hoʻokani a kaʻana like i ka manaʻo, He mau kuleana kā mākou no ka ʻohana, no nā, he kumu ʻo ia, hana wau ma kekahi wahi a, a, ma kekahi wahi kulanui, you know, he, he kanaka kinai ahi ʻo ia, akā, mālama ʻo ia i nā ʻano mea kōkua ʻo ia nā ʻano mea, a, mea Hawaiʻi like ʻole, a pēlā aku. No, no laila, ua ʻano hoʻoholo e hana ke hiki, a, akā e hoʻomau i ke kuleana Hawaiʻi. I loko nō o kēlā, ʻo ia ka mea nui, e mālama i ko kākou kuleana. A ʻo ka hīmeni ʻana, he ʻano kuleana, akā pono e noʻonoʻo mua i ka ʻohana. ʻO ka, ʻo kekahi mea nani, ʻoiai, aia mākou kekahi me kekahi no kekahi, no nā makahiki he nui. Oh, he nui. ʻAe. Maʻa kākou i ko mākou ʻano ma ka hoʻokani ʻana. No laila, maopopo, maopopo iaʻu, inā ʻo koʻu leo ka leo alakaʻi, ʻike wau i kona leo a me ka leo o nā mea hīmeni ʻē aʻe. Ma hea ko lāua leo kūlauna? ʻIke wau, a laila ke lilo kona leo ʻo ia ka leo alakaʻi, maopopo iā māua i ka leo e hīmeni ai. A pēlā pū ma ka hoʻokani ʻana kekahi. ʻIke mākou ma kēia wahi e hana ana i kēia Kāhea, boom. Maikaʻi. No laila, maʻa mākou kekahi i kekahi. Mahalo, mahalo no kēlā. Uh, ʻoiai he hui mele reggae, puni ka mele reggae, he aha ka waiwai o ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o nā mele reggae? He mea nui ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻano a pau. A i loko a i waho o ka mele reggae. He mele Hawaiʻi. Yeah, mea, ʻo, ʻo ka Hawaiʻi ka mea nui. A ʻo ka manaʻo Hawaiʻi ka mea nui. A ʻano, ma mua, ʻano, a ma ka hoʻomaka ʻana e ʻike i nā ʻano hui like ʻole, hoʻomaka e hoʻohana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma ke kaila reggae, ma ke kaila, you know, kēia manawa loa ka Hawaiian pop music kekahi. Like, ʻo nā mele Hawaiʻi ʻano poppy, yeah, pop music. It's like, ʻaʻole paha like, paʻakikī paha ka ʻike ʻana, ʻimi ʻana i nā, nā kūmole o nā mele kēia manawa, akā, he mau leo Hawaiʻi. So, ke, ke loli nei ka, ka, pap, ka papaho mele mm -hmm. Hawaiʻi. But maikaʻi kēlā. A he pono. He pono. Yeah. So, ʻaʻole, ʻaʻole pilikia. Akā, ʻo ka mea nui, ʻaʻole hiki ke poina i, i loko nō o ka hoʻohana ʻana i nā mea no waho, pono e, pono e hoʻohana ʻia i ʻole nalowale i nā mea o loko a i ʻole o ka ʻāina. ʻAʻole hiki ke lālau wale i nā mea o waho no ka mea ʻano cool. Pono e hoʻohana a hoʻopaʻa i nā mea a nā kuleana. A ʻo ia ka mea nui. Kekahi mea, oh, a hoʻolohe wau maikaʻi. Kekahi mau mea, like, ooh. Hana hou, guys. But, yeah, maikaʻi. ʻO ia koʻu manaʻo. Iaʻu, he, he mau mele Hawaiʻi kā, kā mākou e hana ai. He mau mele Hawaiʻi ke ʻano. A ma, ma waho o ka hui, uh, hui mele reggae, hoʻokani mākou i ka, nā, nā mele Hawaiʻi, mele, ʻae, contemporary, uh, local ʻano. Kiʻi paha. Yeah, nā ʻano, nā ʻano mea Hawaiʻi like ʻole. ʻO ka, ʻaʻole mākou hoʻokani pinepine i kēia ʻano reggae kēia mau lā. He, he ʻano kūikawā ka hana ke hoʻokani. A, a ʻo kekahi mea, ka mea hoihoi, no ke aha ʻoe hoʻokani nei i ke mele? No ke aha ʻoe e hīmeni nei? No ke aha ʻoe e hula nei? No ke aha ʻoe e ʻōlelo nei? No ka Hōkū Hanohano, ʻaʻole kēlā he mea nui. ʻAʻole lawa nā, nā makana ma nā Hōkū Hanohano no nā mea Hawaiʻi e haku ʻia nei i kēia wā. So, me he mea, pilikia no ka mea, hoʻokomo nui poʻe, ka poʻe, a lilo loa ke kālā e, e loaʻa kēia award, a, a, he mea ʻole kēlā. ʻAʻole lawa ka mea kūkulu ʻia no ka hoʻohanohano kūpono ʻana i kā kākou e hana nei ma ke kaiāulu. Grammy, mea ʻole loa kēlā. Hōkūs, mea ʻole loa kēlā. Mahalo, hāʻawi lei no ka hīmeni ʻana, mea nui kēlā. Uē ka tūtū, hele ʻoe a honi iā ʻoe a mahalo aku iā ʻoe, ma laila ka mea hanohano. ʻAʻole kēlā, kēlā mea ʻea. You know, so, ma laila koʻu pilikia me ka, me ka, ke ʻano hīmeni ʻana a hoʻāʻo hīmeni. Makemake e lilo loa i ke kaulana, kaulana i ke aha? No kēlā mea ʻea? ʻAʻohe waiwai o kēlā. Me he, he maikaʻi, hana nui, he kōkua nui, maikaʻi, holomua, being good entertainer, but he aha ka waiwai o kēlā? ʻO kā mākou mau mele, ʻike wau ma ka hīmeni ʻana i kēia lā, ʻaʻole nui nā haumāna maopopo ʻo wai kēia mau kanaka, kēia mau ʻanakalas, you know. But ʻaʻole pilikia, no ka mea, ma hope maila paha, inā, inā hoihoi kekahi, a lohe ʻia ke mele, hiki ke hoʻolohe ʻia nā huaʻōlelo āna i haku ai a mākou e hoʻokani ai, he, he, e like me kā mākou ma ka noiʻi ʻana i nā mele o ka wā kahiko, like me Manu ʻŌʻō, a kaulana nā pua ma me kēlā, pono kekahi e hīmeni a hoʻopaʻa ma kekahi ʻano i hiki ka hanauna hou ke hele hoʻolohe nānā. Inā hana ʻia ma ke kaila reggae, maikaʻi. Hana ʻia ma ka pāleoleo, ka rap, maikaʻi. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole kēlā ka mea nui, ka, ka, ka makanas and ke, ka genres, mea ʻole kēlā. Ka mea nui, ka manaʻo, ʻo ka ʻōlelo ka mea nui a ka manaʻo. ʻO ia koʻu manaʻo. Kala mai koʻu controversy. Kākoʻo. Mai hoʻohana i kēlā. ʻAnakala Kihei. Ua kamaʻāina mua kāua ma ka papahana o Project Kuleana, a no laila e ʻoluʻolu, e moʻolelo mai e pili ana i ka wā i hoʻokumu ʻia ai ka papahana o Project Kuleana a he aha ka pahuhopu o ia pāhana. Well, e like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, ua hiki iā mākou ke ʻike, and ʻo ka ʻoiaʻiʻo, hoʻokumu ʻia me mākou ʻekolu ʻo Kamakoa, Lindsay Ah-Sing, Sean Nalei Maile, a me aʻu, akā ʻo ia, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, mākou a pau, ʻai pōhaku kekahi, ua ʻano walaʻau nui mākou e pili ana i ka, pehea kākou ka Hawaiʻi, a kekahi lā, ua noho mākou ʻekolu, Sean, Kamakoa a me aʻu, I loko o kekahi lumi, a aia mākou ma Iāpana, a hīmeni ana i nā mele, and nā mele mai ka wā kamaliʻi, like, oh, pehea, ua hoʻomanaʻo ʻoe i kēia mele? ʻO ia, hīmeni koʻu makuakāne i kēlā mele. A laila, hoʻomaka hīmeni, a laila, hoʻomaka mākou e walaʻau, like, no ke aha mākou e, e hīmeni nei i kēia mau mele nani loa i ka poʻe Kepanī? He aha ka waiwai o kēlā? Akā, no ka mea, ke hoʻi mākou i ka, i Hawaiʻi, makemake lākou e lohe i ka reggae, i ka country music, a pēlā aku. Pono e hīmeni i kēlā ʻano mele no ka poʻe Hawaiʻi. Pono e lele i Iāpana e hīmeni i nā mele kupuna. Like, hoihoi, yeah? Like, and ua ʻano ʻōlelo mākou, pōmaikaʻi mākou i ka hiki ke aʻo i kā mākou mau keiki i ia mau mele kupuna. And ma laila ua ʻano hoʻomau i ka walaʻau ʻana. A laila ua kupu mai kekahi mea kapa ʻia ʻo Playing for Change. A you know, ua hoʻomaka kekahi kanaka e paʻi wikiō i nā street musicians. And ua ʻike mākou, ua kupu koke ka manaʻo, oh, e hoʻāʻo mākou no nā mele Hawaiʻi me nā mea hīmeni Hawaiʻi. A no ka mea, nui nā kanaka hoʻokani, akā ʻaʻole manaʻo ʻia he, he mea nui lākou, ʻaʻole kaulana. Ua manaʻo mākou, pehea inā hiki ke kūkulu i kekahi papahana e ʻano hōʻike a hoʻohanohano i nā kānaka e mālama nei i nā momi o ke, o nā mele Hawaiʻi. No laila, ua hoʻāʻo mākou, ʻo ke mele mua ʻo ia hoʻi ʻo Kaulana Nā Pua me All Hawaii Stands Together, a ua hele ʻano kaulana loa, ʻano pūʻi, yeah, ua pūʻi, ʻano pūʻiwa. Kaulana loa. Ua pūʻiwa. A ʻaʻole mākou i manaʻo me kēlā ka hana, ua makemake wale nō mākou e hoʻāʻo. A laila, ʻo ka pilikia, ua hoʻi mai ka poʻe, oh, what's next, he aha hou aku? ʻAʻole au ʻike, ʻaʻole mākou ʻike. So, ua hoʻāʻo hou, a laila ua walaʻau mākou, inā makemake maoli nō e hana i kēia, pono e hana pū me ke kaiāulu, me, inā hana pū ana me ke kaiāulu, e hana pū me nā keiki. No laila, ua hoʻokumu ʻia kēlā papahana ʻo Project Kuleana Nā Moʻo, a ua makemake e hui me nā ʻōpio mai nā kaiāulu e e ʻano lawe iā lākou i ko mākou huakaʻi, ko ʻano, ʻano transformative ka hana, ke, ka hiki ke noho me kou uh, meʻe i mua, like, oh, hiki au ke hīmeni me kēia, hiki au ke hana i kēia. And ʻano, uh, you know, he, he makana kēlā noʻu, no mākou. No, no laila, ua manaʻo mākou e hāʻawi i kēlā wā iā ʻoukou i hiki ke noiʻi i ke mele, a e, e hoʻopuka i ke mele, a laila, e hoʻohana i kēia mau mele no ka hoʻomaikaʻi ʻana i kou kaiāulu. No laila, ua loaʻa kēlā mau mea ʻekolu, eh, ʻo Project Kuleana, ʻo a ke kani a ka puʻu. Pono e mālama i nā kuleana ʻekolu. ʻO mālama i ke kuleana ka puʻukani, pehea kona hīmeni ʻana, a ke kaila a i ʻole ka, ka, a no hea mai kēlā ʻano leo, a laila ka mea ʻelua, ke mele a ka haku, a i ʻole ka haku mele, pono e hoʻohanohano a hoʻomanaʻo i ke kuleana o ka haku mele, a me ka ʻohana a i ʻole ke kanaka i haku i kēlā mele, a me ka pana o kahi a i ʻole ka wahi pana. Pono e mālama i ke kuleana i kēlā kūpono kou hīmeni ʻana i kēlā mele me kēlā kanaka i kēlā wahi. Launa hoʻi, a ke launa, hele a nani loa ke mele. And ʻo ia kā mākou i hoʻāʻo aku, e hoʻāʻo aku ai iā ʻoukou, and ua kō nō i koʻu manaʻo. And ua hele a pā ka naʻau, a hele mau lākou e paipai a mahalo aku a komo pū ma ke ʻano i hiki. A ua hele a ʻano, he hana nui loa, ua hele a hana nui loa, akā ua, i koʻu manaʻo, ua kō i ke, i ka, i ka ʻiʻini, ka pahuhopu nui, a ua hiki iaʻu ke ʻike ua ʻano a paipai aku i kekahi poʻe e hoʻohana i ka pāpaho palapala ʻole, ka media, e hōʻike aʻe i nā mea nani o ka Hawaiʻi ma nā ʻano a pau. So, ʻano hauʻoli au i kēlā. Ua pōmaikaʻi loa mākou no ka mea ua loaʻa nā ʻike like ʻole iā mākou ma nā kumu a pau mai kēia mokupuni, mai Maui, mai Kauaʻi a me mai Oʻahu. So ua pōmaikaʻi loa. ʻAe. Hele a haʻaheo loa ke ʻike wau i ʻoukou. Like, ua haʻi wau iā ʻoe, ua ʻike wau iā ʻoe ka hīmeni a ma ka hula pū ʻana, like, oh, ua ʻaʻa ʻoe i ka hula, ʻaʻa ʻoe i ka hīmeni, a ʻike wau i nā keiki ʻē aʻe, makaʻu ʻole i ka hōʻike i ko lākou uh, haʻaheo he Hawaiʻi. Oh, hele koʻu naʻau palupalu, pā, palupalu. Like, makemake wau e uē kekahi manawa. Kō nō a haʻaheo wau i kēlā. So, mahalo iā ʻoukou. Yeah. I ka pūlama ʻana. Hiki paha iā ʻoukou ke moʻolelo mai uh, e pili ana i ka paʻi leo ʻana o ia mele huki ʻia, a no ke aha paha ʻoukou i hoʻoholo e paʻi i kēia mele? ʻO Kihei kekahi o nā haku mele o ia mele. He pāhana ia no, no he pāhana ma ke kulanui. Me Kumu Pila, me uh, koʻu hoa papa Iota Cabral. Kela Cabral, ba. Yeah, Iota. Ma laila ʻo ia. Yeah. Uh, but ua hoʻomaka, ma laila i hoʻomaka ai ʻo ka hoʻohana ʻana i nā uh, kaila mele ʻokoʻa a no waho o Hawaiʻi no ka hāpai a paipai ʻana i ka i ke me, i nā, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, hoʻomaka e, uh, ua hoʻolohe mākou i ka lipine o nā kūpuna. A ua hoʻomaka, e, ua loaʻa kekahi kupuna, kona inoa ʻo, kala mai, um, Kakaʻe, Kaleiheana, Kaleiheana. Mahalo. Uh, ua, ma laila ka, ma laila, no laila mai ka ʻōlelo. Nāna i ʻōlelo, no ke aha ia mea e mau nei i luna o kākou? Nāna i ʻōlelo, ʻaʻole na mākou i haku. Nāna i haku i kēlā manaʻo ma kona nīnauele ʻana me nā, me Lale. Larry. Lale. Kumu Lale. A laila ua hele ʻano pā ka naʻau, and ma ka walaʻau ʻana ma hope o ka papa, ua manaʻo e hoʻohana i kēlā nīnauele i ka, ke kumuhana no ka haku ʻana i mele. No laila, ua ʻano walaʻau a kūkulu ʻo Pila me uh, Iota i nā, i nā huaʻōlelo. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, komo wau i loko a i waho, hele wau a, uh, e haʻalele, ha, but, well, you know, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua uh, kēlā haku mele process, ʻano leʻaleʻa akā ua noho me kekahi mau kanaka, kūkākūkā kamaʻilio, a laila ke paʻa ke mele, ua uh, makemake e hoʻokomo ʻia i ea reggae. No laila ma ka walaʻau ʻana, ua hoʻoholo ʻia e hoʻohana i kahi ea reggae um, kaulana i hiki ke hopu koke ke anaina i kēlā. And ua hana mākou i kēlā ma nā papa ʻē aʻe, like, ua hoʻohana mākou i kekahi mele uh, Hawaiʻi, akā hoʻohana ʻia ke eo ma Sese. You know, like, ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, maikaʻi mākou, maikaʻi. O hoʻomaka mākou a pau e lele hula hula. Ka maka mua ka lohe ʻana no kēlā. Pēlā nō ma nā pāʻina uh, puka... Uh, pāʻina panikau. Panikau. Ma nā pāʻina panikau, hoʻāʻo mākou e haku i mau mele me kēlā. So, so ua hoʻāʻo kēia mea reggae, and ua, ua hoʻoholo e hoʻohana i ke eo jammin ma mua. Na Kaulana, a? Bob Marley. Yeah, no laila, ua kau, kelepona wau iā Kaulana, Kaulana Pakele. Pakele. Kaulana, pehea e hoʻokani ai i kēlā mele ʻo jammin? So, ua, ma ke kelepona, hōʻike ʻo ia iaʻu i nā kī. Hoʻomaopopo wau, hui, hui kākou ma, ma ka, um, Kēlā hale hoʻolimalima ma Kauili. Yes. Ma koʻu wahi. Yeah. Yeah. ʻO ia nō, ma laila nō. Ma laila nō. And hoʻomaka mākou e ʻano, uh, we jamming, I wanna jam it with you. So, ho, aʻo wau i nā kī, a laila hoʻāʻo e hoʻokomo i, hoʻo, hoʻopili i nā huaʻōlelo me ke ea o jammin. So it was like jun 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 da-da-da-da-da-da-da. No ke aha ia mea e mau nei. Ua ʻano ua ʻokoʻa iki. But so hoʻokani mākou ma kekahi pāʻina panikau. A ua hele ʻano la, maikaʻi a kaulana a laila ma hope maila ua Hoʻomaopopo ʻoe. Yeah, mahalo. Ua makana ʻoukou, ua hāʻawi aku, hāʻawi ʻia aku ke, ke mele iā Iz Kamakawiwoʻole. Hoʻomaopopo ʻoe i kēlā moʻolelo? ʻAʻole. Okay, hoʻomaopopo wau i ka, ka pila mā, makana ana iā Iz Kamakawiwoʻole inā hiki, hiki, hiki paha iā ia ke hīmeni ʻaʻole wau ʻike. Akā, hoʻomaopopo wau i kēlā. A laila, ma kekahi ʻaha mele ʻaʻole wau ʻike inā he, he mea a ma Waikīʻī, a i ʻole kekahi mea. Loa ka hoʻokūkū mele. Loa ka hoʻokūkū. Oh, no ia, no ia kumu. ʻAʻole wau ʻike. ʻAʻole paha. Akā, ma kekahi ʻaha mele, ʻōlelo ʻo Iz, Ko kākou lā! A laila. Oh, yeah. ʻAe, a laila, huh? Hīmeni ana ʻo ia? Akā, ʻaʻole ʻo ia i hīmeni. Oh. Kala mai, a ua, ʻakahi a hoʻomanaʻo, ua haku ʻia kēlā mele, ua loaʻa kekahi hoʻokūkū haku mele uh, ma ka, ma ka mokuʻāina, uh, and ʻo nā judge, ʻo Jon Osorio, kekahi mau, and ua lanakila mākou kūlana ʻelua no huki ʻia. Ua, so ua pono e, ʻo ia ke kumu, ua, ua pono wau e aʻo no ka mea hoʻopaʻa ʻia ma ka lipine e hoʻouna aku, a laila ua noi ʻia ʻo Kumu Kalena Silva e aʻo i ka, i ke oli, kēlā mahele oli, na Kumu Kalena i ʻano haku, and ʻokoʻa mai i kēia wā. Ua ʻano hōʻai pōhaku ʻia. But, but i kēlā wā, ʻo ia ke kumu o ka haku ʻana no ka. hōʻike ʻana i ka pilikia o kēia manaʻo o ka hae Hawaiʻi, ka hae ʻAmelika ma luna o kākou, nāna nō i ʻōlelo, no ke aha lā ka hiʻu o ka hae ʻAmelika ma ke poʻo, ka mea kapu o kākou ka Hawaiʻi, no ke aha e noho nei kēlā ma luna o ko kākou poʻo? Ua hele a mākou ʻano, oh yeah, yeah, you know, hele a, mahalo e ke kupuna, ua ʻano hele mākou ʻano, uh, you know, pilikia i kēlā. No laila, ʻo ia nō kekahi o nā moʻolelo. ʻAʻole wau i hoʻomanaʻo i kēlā. ʻAe. No, is. A laila. A laila. A laila. Rockers. Mau makahiki aku nei kēia. Rockers. A laila, hōʻea nā ʻōpio, a ua lohe wau mai iā Kamakoa mā, ʻo loaʻa kekahi mele, haku ʻia no ka hae Hawaiʻi, a laila e hoʻokani ʻia no ka mana o Jammin. A laila hoʻokani lāua noʻu, ho, yeah, pā ka naʻau, laila hoʻomaka mākou, hoʻokani, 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 a laila ua ma o ka holo o ka manawa, ka wā, loli iki, loli iki, loli iki a i ka mana i laha i kēia lā. ʻAe. Akā, mau nō ka hoʻokani ʻia o kēlā mana mua ma ka hale kaʻa. Yeah. Yeah, ma nā wahi me nā hoa pili. Yeah. Hoʻokani ʻia kēlā mana mua, akā, i mua ka poʻe. ʻAe. ʻAe, kēlā haila. Hoihoi, mahalo no kēlā. Mahalo. Um, ke ʻole au kuhi hewa, wahi a ka lohe ke paʻi leo hou ʻana ʻoukou i nā mele a ʻoukou e hīmeni ai ma Monday Night Live at KTUH. No laila, he aha kekahi mau mea ʻokoʻa ma waena o kēlā mau mele a me nā mele a ʻoukou e paʻi leo nei? Inā kēlā ka pololei. ʻO KTUH ma o ʻoukou kēlā. ʻAʻole māua ma. Um, ka ʻokoʻa nui ua ulu mākou mai kēlā wā. Ma kēlā, ma kēlā manawa, hoʻoma, hoʻomanaʻo iaʻu, a nui ka ke aʻo ʻana no ke ʻano, ka, ke kumu, ka, ka piko o ke ʻano reggae. No laila, nui ka heluhelu no ka, um, he aha lākou ka, uh, Rastafarianism, kēlā ʻano nui loa ka noiʻi ʻana ma o ka nānā ʻana i nā, nā, uh, nā kiʻi ʻoniʻoni i pili i ka reggae, uh, the rockers, the harder they come. E nānā ʻolua i kēlā mau kiʻi ʻoniʻoni. Yeah. Maikaʻi loa. Um, ʻae, nui loa ka, ka, ka noiʻi ʻana pēlā no ke, ka, uh, ka piko o ke ʻano o ka reggae. No laila, ma kēlā wā o KTUH, ua haku ʻia nā mele he nui na uh, Ekona Ravy. Uh, ke, kekahi o nā mele ma ka lohe ʻana i kēia mau lā, uh, ʻokoʻa iki, Uh, ua haku wau i kekahi mele, kapa ʻia ʻo I Will Sing. Leʻaleʻa kēlā mele, leʻaleʻa loa. Akā, nā huaʻōlelo a pau o kēlā mele mai ka Paipala mai. Kēia manawa, ʻaʻole paha wau kākoʻo i kēlā. No ka mea, e like me kau, ua ulu, ua ulu, ʻeā. Uh, ʻO ia kekahi mea nui, akā, i, no laila, i kēia manawa ma ka ke komo ʻana no ka, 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 ke ʻoki leo ʻana, koho ʻia nā mele nui i ikaika ma ka, ka ʻaoʻao Hawaiʻi wale nō. ʻAe. A like me kau, ʻaʻole paha he mau huaʻōlelo Hawaiʻi, akā, like me kāna, he, he Hawaiʻi nō, ʻeā, ma ka, ma ke kuanaʻike, ma ka noʻonoʻo. ʻAe. No laila, ʻo ia ka ʻokoʻa nui, ua hiki ke, hiki ke ʻike ʻia ua, ua ulu mai. A, ʻano hoihoi wau no ka lohe ʻana ma hope o ke paʻa Ka hoʻolohe i kēlā a laila hoʻolohe hou i ka mea no KTUH. Yeah. Yeah. Nani ana. Ua ulu a ua oʻo, oʻo maila. Oʻo maila ma kekahi ʻano. But yeah. Mm. KTUH ma ʻehia ʻoukou makahiki? 20, pae 20. Ma nā, ma nā 20 kēlā. Kēia manawa, eia ma nā 40. Mahalo nui. 40, oh, ʻōpio. Hoʻokahi nīnau wale hou, a no laila ʻo ka nīnau hope o kēia lā, ʻoiai ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, he aha ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe pākahi a me kou ola? Waiwai ka ʻōlelo, noʻu, waiwai ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma hope o ka, ko, koʻu komo ʻana i ka papa ma ke, ma ke kulanui, a laila koʻu pili ʻana me kaʻu wahine, a Ua male, ua, ua hānau ʻia nā keiki, a ʻaʻole māua ʻōlelo Hawaiʻi kekahi kekahi, maʻa i ka, i ka haole i kekahi kekahi, akā ma ka hānau ʻia ʻana o nā keiki, manaʻo māua e, e, e ʻōlelo Hawaiʻi i nā keiki. ʻO ka pahuhopu nui, a ʻōlelo Hawaiʻi, inā, inā hānau ʻia kekahi mau moʻopuna, ʻōlelo Hawaiʻi nā moʻopuna. No laila, ʻo ia nō nā ka pahuhopu nui. A na, noʻu, ʻo ia kaʻu e, e kali ana. ʻO wai ka inoa uh, pal, um, kēlā kapakapa no Tūtū, he aha kāu? Oh, wau. ʻOe ʻo? ʻAʻole wau ʻike. Oh, pono e paʻa kēlā. ʻAʻole hiki ke koho. Oh, yeah? Yeah, ʻae. Yeah, ʻaʻole hiki ke koho. Inā paʻa ʻo G, ʻo ia wale nō. Nā, nā, nā. G daddy. Kala mai. Kūkū. Um, Kūkū G. Oh, yeah. No, no koʻu kuleana, no kaʻu mau hana, A no ke kaiāulu, ua lanakila wau. Ua hele a laha nā manaʻo, nā, nā loina hou, ka, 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 ka ʻike kupuna hou. Hele a laha ka mālama iwi kupuna ʻana. A ma mua ʻano makaʻu ka hana a i ʻole ʻano pili i kekahi ʻano hui. Kēia manawa ke ke aʻo ʻia nei i ka lehulehu, i ke kaiāulu, a e mālama i nā iwi o ko lākou poʻe kūpuna. So, i loko nō o kēlā, no ka ʻōlelo Hawaiʻi a me, a me ka mea Hawaiʻi, ua lanakila wau. A mākou, kākou, no ka mea, ke, ke hoʻomaikaʻi aʻe nei i nā ʻano mea Hawaiʻi like ʻole, no ka mea, ke ke pūlama nei a ke noiʻi nei i nā ʻōpio i ko lākou mau moʻokūʻauhau, ko lākou moʻolelo, a ke ke hoʻāla ʻia nei kēlā ʻike i loko o ko lākou ʻohana. No laila, maikaʻi wale nō. Hauʻoli au, ʻaʻole pau ana kākou ka Hawaiʻi. A ʻike wau i kēlā. No, noʻu, no, noʻu pilikino, oh, a Like me ʻoe, manaʻolana au, aia au ma 'neʻi ke hānau ʻia koʻu moʻo. A e, e hāʻawi ʻia ana kēlā makana iā ia i ka hānai ʻia ʻana iā ia me kuʻu leo Hawaiʻi wale nō. A he mea nui kēlā. No laila, he, pono wau e mālama i koʻu olakino. I hiki ke, ke hana i kēlā. And ʻoiai, I mean, he, he pilikia no ko kākou ka Hawaiʻi, a. So, ma, ma laila nō, lanakila, akā, he mau hana e hana ai no koʻu mea pilikino, no ka mea, makemake wau e hāʻawi i kēlā makana i kaʻu moʻopuna, ʻo ia hoʻi koʻu hā. ʻO ia wale nō. He kuleana ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. ʻAʻole hiki ke koho e ʻauamo i kekahi kuleana. Kuleana, ʻauamo, ʻo ia wale nō. Hoʻokō i kēlā. No kēlā hoʻokō ʻana, Noʻonoʻo pū wau no ka ʻōlelo kaulana ʻeā, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. A noʻonoʻo wau, no ka mea, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia ma ka wā e hiki mai ana, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, the, the Hawaiian language shall live, kēlā ʻano. Āhea kēlā? ʻAʻole hiki i kekahi kanaka ke haʻi mai i ka wā e ola ana ma, ma hope o kēlā ʻōlelo. No laila, ʻo ka waiwai noʻu, ʻo, ʻo ke keiki ka pahuhopu, ʻeā? Uh, ua launa wau me kaʻu wahine, he hoa mua ma kēlā wā ma ka makahiki ʻekolu ma ke kula nui ma Hilo, a ua pili māua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, ua ulu ka pilina a, a ua ʻike māua ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea e pili ai. Ua like ka pahuhopu ola. A, a laila, ke, a male keiki maila a ua hoʻoholo e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō i ke keiki. A laila, he aha ka hopena? Lohe ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, keiki hou maila, a ʻelua ʻekolu paha lā aku nei, nīnau mai ka, ka pōkiʻi, oh, Daddy, pehea, ua aʻo ʻoe iaʻu i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole. ʻōlelo wale nō. ʻAe, he aʻo ma kekahi ʻano, akā he, he ʻōlelo wale nō. ʻAe. Ka makua i ke keiki. Hānai. ʻAe. ʻAe. Mana ʻai. Mana ʻai. ʻEā. No laila, ʻo ka waiwai o ka ʻōlelo, i ola ka ʻōlelo. ʻōlelo i ola ka ʻōlelo. I ola ka Hawaiʻi o ka ʻōlelo. ʻAe. He mana ko ka ʻōlelo. Mau a mau. ʻOiaʻiʻo nō. Mahalo nui iā ʻoukou no ka launa ʻana me māua, a mahalo nui iā ʻoukou no ka nānā a hoʻolohe ʻana mai. A hui hou. A hui hou!